IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni PMSG Pepito Peter Damasco Jr. itibiyang iti 101st Maneuver Company anasair launay tiriknana iti maysa karagiti nakipagpaset iti agtutubot camp iti Ilocos Norte Regional School of Fisheries iti syudad Tilawag kalpasan iti nagbalin adoktal na nga awanan daytoy iti cellphone. Imbatad na nga iti nagharamid isura ti group chat para iti komunikasyon da ket imbatad tubing nga awan iti cellphone na. Tuubing ket ni Krizan manipud kara si Ilocos Norte. Adaan iti tarigagay ang magunod dagiti arapaap na iti panagbiag. Basar ken PMSG Damasco isuna iti saan amon uni iti grupo da namuan a simple laeng iti panagbiag da Krizan at itatang na ket maysa construction worker housewife ti inana ken taluda nga agkakabsat. Imbatad ni PMSG Damasco nga inaunada Krizan ket nagsarding paylaeng nga nagbasa tapno makapagbasa isuda. Inayon ti pulis asakbay da nagsisina iti agtutubot camp ket inkarina ken Krizan nga igatangan nanto ti cellphone tapno irikasta ket ada iti mausar na iti panagbasa na. Maipanamnama nga daduntupa iti matulungan ni PMSG Peter Damasco nga agtutubo iti lugar tayo nga Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.